Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saum, saum, sorana jika nu puasakeun. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa ala alihi wa sahbihi wal faizin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrah lisani yafqahu qawli wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Keluarga besar yayasan, keluarga besarnya hatta angkat tangan. Kuliah angkat tangan. Angkat tangan. Alamin, puji syukur kita panjatkan kepada Allah yang Maha Ghafur. Salawat dan salam kita limpah curahkan kepada Habibana wa Nabiyana wa Maulana Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, sahabatnya, tabi'in, atba'ut tabi'in, juga mudah-mudahan sampai kepada kita semua. Amin ya robbal. Meminang sebelum mapan, memungkinkan atau tidak, begitu ya, mungkin atau tidak. Kalau meminang itu menikah atau bukan? Biasa anu nyeun judul ya, menikah bukan? Oh, melamar. Atuh geus beres masalahna oge. Melamar. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Mawaddah sama urgen ya. Urgen atau cito ini kalau menikah. Kalau yang nggak tahu cito mah ngahulang. Ya, Ustaz Njang apal cito di mana? Baheula pernah jadi supir ambulan. Jadi pas begitu, "Mang, siapkeun ambulan." Pas begitu pasnya naik, cek perahu terus, da cito. Kalau misalkan ini kondisinya cito, berarti kurang oke, kudu ngagas. Yang pertama, ini harus paham antum semua ya. Tidak konkret gitu ya, tidak bisa dihitung dengan matematika. Nggak bisa. Ada yang sudah keduanya secara eknak pernikahan, calon pengantin pria membatalkan pernikahan. Kira-kira lamun kondisina jiga kieu, jadi 3 bulan sebelumnya sudah khitbah, 4 hari menjelang pernikahan laki-lakinya datang bersama bapaknya, kemudian membatalkan pernikahan. Itu mahar sudah ditransferna wewungkul. Itu mahar itu sudah di tangan calon pengantin perempuan. Itu nominalnya sudah 2 digit. Itu tinggal balanya pe kumaha neng rek meuli naon oge. Kajen senal capit paretes emas oge kumaha kini membatal. Semua, tapi ternyata min ayatihi, dari khalaqalakum, ismu sendiri. Apa itu? Azwajan apa? Azwajan itu pasangan. Di ayat yang lain disebutkan subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Jadi jodoh kita sudah ada atau belum? Sudah? Cuman sifat tos aya teu acan. Tos aya teu acan. Teangan entong. Bubar pangaosan, aya nu kukurilingan. Kukurilingan, aing mah nenek. Neangan senal. Heuh, senal maneh geus aya. Geus saja ba. Jodoh sudah ada, teangan toh. Ya kalau mau mencari sesuai dengan syariat, kalau mau menunggu jangan pernah meninggalkan syariat. Jadi lamun can beres 30 juz, beresan heula 30. Sarua aya nu didagor. Ternyata teman waktu kecil ketemu di pengajian. Asa jadi ngora deui ari ngaji nu kieu teh. Tidak
Tidak lama setelah itu, kemudian bersilaturahim dan 2 minggu setelahnya menikah. Sudah. Jodoh itu gaib. Omo zaman baheula mah naik kereta api. Ini ada kisah ya, mungkin antum sebagian sudah hafal. Ada kisah zaman dulu itu belum ada yang jilbaber. Kalau sekarang kan hampir sudah menjadi pemandangan biasa jilbaber. Pakai jilbab, ketebak angin, ngagelebar. Jilbaber. Dulu itu sulit menemukan perempuan-perempuan yang jilbaber. Sulit. Tahun 80-an ibu saya masih rambutnya keriting, pakai baju sepan, kemudian rok salutut. Tahun 80-an. Sebab ditiung teh teu usum baheula. Nah ini zaman tahun 80-an aya nu naik kereta api pakai jilbaber. Ini luar biasa. Kalimat-kalimat dalam syariat Islam itu masih asing di telinga. Masih asing. Ketika kan sok patongong-tongong kereta api teh nya. Patongong-tongong pas begitu aya anu nyari karcis, pas begitu aya nu minta karcis, kemudian dikasihkan, kemudian si tukang karcis ini meminta karcis ke yang di belakang. Ya, kemudian dari bahasanya memang kedengaran perempuan ini santun sekali. Beres anu nyokotan karcis ditempo ditoong tiungna ngageleber gojober. Do you understand ngagojober? Yes, good morning. Ngagojober ditoong ngagojober. Begitu lama beresin. Si laki-laki ini beresin. Beresinnya biasa we dan teu lebay we. Acih. Kata yang perempuan, yarhamukallah. Dan kalimat itu asing tahun 80-an. Teu nyahoan bahwa pas begitu beresin teh kudu nyebut yarhamukallah. Acing cawan Quraisy. Pas begitu dia beresin, yarhamukallah. Dan itu menunjukkan kesolehan seseorang. Baheula mah yarhamukallah teh soleh perempuan teh. Ayeuna mah aya nu beresin geus urang 40 kali yarhamukallah eueuh nu melong-melong ayeuna. Pas begitu. Kemudian dia nulis, belum zaman HP tahun 80-an, dia nulis nama sendiri si laki-laki ini, alamat asal dan pulang dari mana. Kemudian dikasih secari kertas itu ke perempuan itu. Kemudian perempuan itu sudah sudah paham. Ini laki-laki ngajak kenalan. Dia tulis namanya, tulis alamatnya, dan habis dari mana. Udah beres aja. Teu papangih jeung beungeutna teu Pak. Teu pelong-pelong kieu. Pas begitu sampai di stasiun, turun pulang ke rumah, 1 seminggu setelahnya didatang. Bapak, perkenalkan saya Fulan bin Fulan dan saya berniat untuk melamar anak Bapak. Gebeg bapana teh. Putra Bapak anu mana? Gaduh putra sabaraha abdi gaduh putra istri 3 sadayana gadis. Nah, kemudian berceritalah ketemu di kereta ketika saya bersin, dia bilang yarhamukallah. Tanggal berapa? Tanggal sekian. Oh iya, ini anak saya yang paling besar. Beres, seminggu kemudian khitbah, 1 bulan kemudian menikah. Jodoh itu begitu gaib. Lamun gaib berarti urusanana jeung Gusti. Maka Allah berjanji dari sebahagian kebesaran Allah adalah sudah menciptakan jodoh untuk kita. Bisi nananyakeun hari jodoh urang geus aya atanapi teu acan atos. 1, itu poinnya bahwa jodoh kita sudah di mana Pak Ustadz? Haduh kateuing atuh. Pokona mah atos we ceuk Allah. Ya, atos tos ayaan khalaqo lakum. Khalaqo itu madiyah. Tad madiyah.
Khalaqa itu fi'il madhi ya. Kalau doroba artinya apa? Sudah memukul. Khalaqa sudah diciptakan. Benar nggak ya? Benar. Bahwa jodoh kita itu sudah ada satu. Geus. Hiji weh heula. Sakitu oge lumayan kan tibra sare ayeuna mah. Moal ada kus aya ieu kalem we. Kemudian yang kedua ya, untuk para pemuda. Ya ma'syaras sabab man istata'a minkumul ba'ata fal yatazawwaj. Fa illam yastati fa alaihi bisawm. Ini arapal hadisnya. Ieu mah tuh nyarenkeun oge hadis teh ieu deui. Ya ma'syaras sabab, wahai para pemuda, man istata'a minkumul ba'ata, lamun geus istitoah, kalau sudah mampu menafkahi, fal yatazawwaj, maka kiwin. Fa illam yastati, tapi lamun teu mampu, fa alaihi bisawm, maka ujang nah da Ramadan teh geus eueuh, geus beak. Hari ujang moal poe puasa we teu kaop ieu mah. Ujang mah teu kaop papanggih jeung Senin Kemis puasa we. Salasa Rebo puasa ieu ujang kunaon? Hayang kiwin teu boga. Ya kan puasa sunat itu ada 7. Puasa sunat itu ada 7. 1 ada puasa Syawal. 2 puasa Senin Kamis. 3 puasa Ayyamul Bid. 4 puasa Arafah. 5 puasa Daud. 6 puasa Asyura. 7 puasa Rajab. Ieu budak puasa wae, puasa nu mana cenah ieu? Eta mah emak puasa jomlo. Puasa jomlo masa neng terus puasa we. Kenapa harus puasa? Lamun belum mampu, ini harus garis bawahi ya. Kalau belum mampu menafkahi, geus we saum. Naon sababna puasa? Ujang geulis anaking ku puasa mah salamet. Salam. Bro, itu geulis. Leuleus aduh. Nafsu aya, tanaga eueuh. Puasa. Teu Pak Ustad abi mah keur puasa biasa we futsal, alus termasuk lamun geus ngebet hayang kawin tapi kita boga duit olahraga mending oge. Tuh. Ngebet hayang kawin tapi teu boga duit geus olahraga kok kan 24 jam teh. Terus we olahraga. Futsal. Wah, Pak Ustad ayeuna mah di lapang futsal ge loba nu lalajo, ayeuna mah ABG wungku, tutong futsal. Renang, ini ka Cipanas. Oh, Pak Ustad, kalah beuki riweuh Pak Ustad. Renang ka Cipanas teh. Ya Allah, ya Robi, godul basor teh hese Pak Ustad. Atuh tong di Cipanas, di Cilaut eureun. Santolo. Di Santolo. Pak Ustad sarua di sisi pantai teh loba nu moyan. Atuh renangna tong di sisi pantai. Ka ditu tuh 10 kilo. Kumaha Pak Ustad ieu abdi hayang kawin bakal leungit moal. Bujang-bujang hayang kawin, manehna oge leungit. Ya, lamun teu bisa ku puasa ya penuhi seluruh aktivitas sehari-hari itu dengan aktivitas-aktivitas yang positif. Lamun jelema galau wae itu cing cirining kurang gawe. Sok lah. Wani diriungkeun ieu mah. Lamun jelema galau wae kurang gawe. Da jelema sibuk mah teu mikiran nu kadaritu. Meureun. Ya, jadi catatannya ternyata kalau sudah mampu menafkahi maka menikahlah. Ya dengan ukuran standar urang we. UMK Garut berapa ya?
18, 2 juta lah ya. Kalau sudah penghasilan 2 juta, sudah mampu menafkahi, falyatazawwaj, menikahlah. Ya, berarti 2 juta bagi 30 hari, 70.000 per hari. Kalau sudah penghasilan 70.000 per hari, antum laki-laki harus berani ambil tanggung jawab. Harus berani ambil tanggung jawab, lelaki. Ya, ambil tanggung jawab. Tanggung jawab dari bapaknya. Bapak nges, bapak mah calik ku abdi we sadayana. Itu kan moal percayaan mun bapak naon can digawe. Ya. Tetapi di hadis yang lain, nah ada peluang-peluang yang lain. Di hadis yang lain dikatakan bahwa di hadis yang lain dikatakan bahwa tungkihul mar'ata, nikahilah perempuan dengan 4 kriteria. Seapal atau nuki mah kudu ditulis. 1, karena hartanya. Jadi yang pertama disebutkan dalam redaksi hadis itu apa? Hartanya. Jadi yang boleh matra itu perempuan apa laki-laki? 1, nikahilah perempuan karena harta. 2, nikahilah perempuan karena kecantikannya. 3, nikahilah perempuan karena nasabnya. 4, nikahilah perempuan karena agamanya. Tapi Rasul lebih cenderung kepada memilih perempuan karena agamanya. Logikanya seperti apa? Teangan anu solehah. Sugan we aya nu beunghar. Nah, curing hak kana beunghar. Teh cari perempuan yang solehah, sugan we aya nu nasabnya bagus. Teangan perempuan yang solehah, sugan we aya nu geulis. Karena yang geulis belum tentu solehah, nu beunghar belum tentu solehah, anu keturunannya bagus juga belum tentu solehah. Jadi target pertama yang solehahnya dulu. Jangan cari yang soleh. Ya, yang soleh jangan cari yang soleh. Nggak boleh, haram. Ya, nggak boleh. Nu soleh neneangan soleh. Oh nya, nu soleh jeung nu soleh kawin. Bingung atuh ngawinkeunana ge KUA. Ya. Ari laki-laki hanya 2 kriteria saja. 1, kuat agamanya. 2, kuat akhlaknya. Nggak ada kriteria kudu kasep. Ini berarti sudah ngeklik ya ngajinya ya. Oh bener kadieu ya arahanana Ustad. Ternyata lalaki mah teu kudu tampan, nu penting ya. Hadis yang pertama menunjukkan bahwa laki-laki harus punya kafaah, kapasitas, harus punya kualitas. Ya, kemudian laki-laki itu harus nggak usah kasep. Nggak ada kriteria laki-laki kudu kasep, nggak ada. Itu kudu kasep lalaki mah. Nu penting loba. Nu penting loba. Antum apa yang paling terakhir viral yang 71 tahun? Rumah, mobil, sawah, mertua diumrohkeun. Tuh, dengekeun tingalikeun udah rame langsung atuh. 500 juta, Bro. Wah, gibag atuh dah. Wah, dibari 500 juta mah meuli naon ya itu. Siap? Siap? Teteh yang sebelah sini siap? Siap? 71 tahun siap?
500 juta, bro. Allahu Akbar. Pas begitu menikah, ijab kabul tanggal 10, tanggal 12 di HCU. Ya nunggu teman yang sakit maksudnya. Ya, alhamdulillah. 500 juta. Mau nggak perempuan dikasih mahar 500 juta? Mau? Mau dong. Nah, ada yang mau? Bisa menafkahi dulu saja. Ya, jika produk, naon itu teh? Tina iklan teh, jalan aja dulu. Nah, jalani aja dulu. Minimal, ya. Tetapi ada beberapa alasan untuk mendukung kedua hadis ini. Yang pertama, bahwa menikah itu memuliakan. Ada alasan untuk dua hadis ini. Kenapa harus mapan? Kenapa harus punya istitoah, punya kemampuan? Karena menikahi itu berarti memuliakan. Dulu zaman sebelum Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, perempuan itu jadi manusia kelas 2. Hapunten, maaf cakap, sorry to say. Ketika perempuan menstruasi, sebelum ada Islam di tanah Arab, itu perempuan itu dipisahkan. Di satu rumah, di luar rumah utama dipisahkan. Sampai bersih diasupkeun deui ka imah. Kunaon itu cenah indungna kotor. Begitu dijadikan perempuan itu manusia kelas 2. Ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Islam turun ke tanah Mekah, perempuan tidak dipisahkan dari laki-laki. Mulia tidak? Mulia tidak? Maka perempuan itu menjadi mulia. Maka ketika ada penghinaan, pembiaran, KDRT di Indonesia, itu termasuk bagian dari pelanggaran perjanjian pernikahan. Tak lamun aya di rumah tangga KDRT, itu bisa diadukan ke kepolisian. Kenapa? Karena menikahi itu memuliakan. Awas lalaki, haram. Haram hukumna nepikeun ka nyiksa pamajikan. Haram. Bukan karena syariat dan tuntutan agama ya. Haram. Banyak itu Pak Ustaz? Banyak. Banyak. Perempuan-perempuan yang dihinakan banyak. Hati-hati ya. Satu, menikahi perempuan itu memuliakan. Yang kedua, menikahi itu berarti melindungi. Yang kedua, menikahi itu berarti melindungi. Ketika qabil tu nikahaha tampi abdi nikahna fulanah binti fulan dengan mas kawin 3 ton bajaringan dibayar kontan timimiti harita kewajiban laki-laki aya 5. Wah, jadi lo bagi ngaji teh nya. Ieu can anggeus tambahan deui. Hanya lewat saja. 1, kasih makan. 2, kasih pakaian. 3, kasih rumah. 4, pendidikan. 5, perhatian. Nggak ada perhiasan. Melindungi perempuan itu dengan 5 hal. Kasih dia makan, kasih dia pakaian, kasih dia rumah, kasih dia pendidikan, kasih dia perhatian. Oke, harus jadi teladan. Lain telat dangdan. Harus jadi teladan. Yang pertama, memuliakan. Yang kedua, menikahi itu melindungi kaum perempuan. Ketika zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sebelum Islam turun, perempuan nggak dapat hak waris. Justru perempuan jadi barang warisan. Apa istilahnya kalau barang warisan? Apa? Firkah ya. Jadi perempuan itu bisa diwariskan. Kan menikahi perempuan itu banyak.
Zaman jahiliyah itu meneki perempuan teh loba. Ayeuna misalkan pas sore papanggih neng geulis daek kawin jeung akang. Di penting teh kawin isuk-isuk rek diserahkeun, diceraikeun boleh. Sangeunahna lalaki teh baheula menikahi ieu can angus ieu dikawin deui. Siap neng. Oh, pokona mah asal jeung AA gaskeun, kawin deui. Isuk pagi tok kawin terus we. Tidak ada jarak antara perceraian dengan pernikahan. Rusak nasab itu. Wah, kaditu kadieu. Datang we Islam dibatasi. Menikahi itu terbatas. Kekhususan itu ada pada Nabi. Menikah di agama Islam hanya boleh 4 istri saja. Keren tidak aturan Islam? Keren. Nu tadina asal sangeunahna saha we jeung nu daek. Kawin nih pokoknya mah kawin. Teu nyaho jumlahna sabaraha. Datang Islam dibatasi. Fangkihu matobalakum minan nisaa masna. Oh langsung geus hatam ayat ieu mah masna wasulasa waruba. Boleh, tapi batasannya ada. Hebat tidak Islam? Hebat Pak Ustaz kan boborah gitu pemajikan Nabi tong bujang-bujang opat. Halo? Pemajikan Nabi boborah opat Pak Ustaz. Aya nu salah ngawe-awe nanyakeun subuh teh. Ieu saha? Ayeuna tuh kusalakina tadi. Pugu ngaranna teh Maryam. Sahade-hade ngaran Maryam. Sieun kapanggih ku pamajikan ditulisan tukang bata. Jam 11 peuting nelpon, "Pah, ieu tukang bata jam 11 peuting." Rek naon atuh seunanya? Salaki di zaman telepon tukang bata nelpon deui. Diangkat ku istrina. Halo. Oh. Iya tukang bata teh sing horeng teh si Maryam. Allahu akbar. Ade, nggak boleh ya laki-laki teu meunang. Karunya atau ngabohongan istri. Nggak boleh. Balas dendam pamajikan teh. Mah kopi nyana we ku nyalira apa di dapur. Kopi aya, gula aya. Tinyuh kopi bari nelpon. Sup kopi, sup gula. Da aya ditulisan di dinya ieu kopi, ieu gula. Pacekeun bari nelpon. Oh. Pas begitu diindung, gehel pangset. Ditempo nah da teh gula. Tapi nah beuti uyah geuning sing horeng teh dihilikeun ku pamajikanana. Amak atuh ka pamajikan teh alus we, hayang aing paeh. Kopi eta gula dihilikeun jeung uyah. Nah make jeung dituker-tuker. Bapak oge sarua dituker-tuker Maryam jadi tukang bata. Puas. Nggak boleh ya. Nggak boleh. Nggak ada aurat antara suami dan istri. Nanti. Nggak ada aurat. Sekarang sok hayang seuri lamun Ustaz Njang ningalikeun. Ustaz kita itu punya privasi. Asa gaya Ustaz kita itu punya privasi. Boleh nggak istri buka-buka HP suami? Boleh nggak? Kita itu suami sama bukan kita. Suami sama istri itu nggak ada aurat. Ada aurat nggak? Nggak ada. Kenapa? HP kudu dipola. Kenapa? Apa alasannya? Coba, nges dipola teh sidik jari ini. Kenapa harus dipola? Terbuka we. Gular-goler di mana-mana kan bae tenan. Dibuka ku budak tenan. Ngomekeun lampu teh. Naik kana kursi, naik kana beja. Ngomekeun lampu, tarajo pamajikan nyokot HP. Eta HP pamajikan rek muka HP teu tulus dan ningali salaki ka setrum pan. Dituna HP teh buru-buru diturunkeun salaki teh. Pas begitu salaki turun, asupkeun HP. Alhamdulillah, selamat. Kenapa? Jangan ada pespa di antara kita. Hah? Jangan ada dusta maksudnya.
Hese. Jangan ada dusta di antara kita. Nggak boleh. Kenapa? Karena menikahi itu melindungi. Ya, oke, menikahi itu melindungi. Berarti kita sudah punya berapa poin? 1, jodoh itu gaib. 2, mapan dulu baru boleh meminang, kata hadis. Yang ketiga, ternyata target-target menikah itu 1, memuliakan, 2, melindungi. Artinya apa? Artinya yang di luar menikahi berarti bukan memuliakan dan melindungi. Naon ngaranna? Naon ngaranna? Kalau di luar menikahi, naon ngaranna? Dibawa memotoran kaditu kadieu, monok di gunung guntur. Apa namanya itu? Memuliakan bukan? Melindungi bukan? Menghina. Naon maksudna Pak Ustadz? Lamun moal dikawin mah tong dibabawa. Ya, kita mengerucut saja. Kalau belum dinikahi tong dibabawa. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, depan make motor nage motor anu badag teh geuning. Kantor badag teh geuning. Wah, tapi ka ngageber kaca teh. Ku sora knalpotna. Sa RT tan hudangna oge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma, Asep, bade namut si Neng, namut. Bade jiga bal poli wae gitu. Bade namut si Neng. Adesna atuh kalebet heula. Sada eta atuh ningali knalpot teh. Dibikeun ku indungna teh. Dibikeun. Bade namut si Neng, mangga. Omat bisi urang jadi indung bapak aya nu nginjem tong dibere. Bade namut si Neng teu bisa. Lain bal poli anak aing mah. Da moal lami Pak, abdi bade kasimpang 5 bungkus teu bisa. Moal lami Pak, moal dugi ka tabuh 8 wengi paling kukurilingan, uih deui ka bumi teu bisa. Sakali teu bisa tetep teu bisa. Abdi engke dipangmeserkeun mie ayam, oh boleh lah. Eleh ku mie ayam. Boleh dibonceng ka ditu ka dieu, miribis hujanan, jalan raruksak malolongo, gejlig kana liang buteter. Do you understand buteter? MBA. Oh, saya ngobrol jeung ABG mah. Bari jok motorna teh nu kitu teh geuning teh. Lamun lamun Ustad enjang ningali jok motor kieu bari jeung ti tukangna nu numpak anu diboncengna jilbab berulah meh. Teu ridho. Mending jeung Ustad enjang. Keur macan kawin di bapak-bapak kitu dia tuh bingung sok jilbabar kudu kumaha nyepenganana. Bingung milih nu biasa we lah. Nya milih nu biasa we. Make motor kan tarik-tarik ari keur bobogohan. Lalaunan we asal maju. 20 km per jam. Lantaran jokna kitu eta nangkeupna ti tukang 180 km per jam. Atak pantas pas begitu ningali jalan rusak berlubang, bres. Nu era saha? Halulung. Nu era saha? Punten. Kalau sudah yang malu siapa? Padahal solusinya gampang kan? Kalau perempuan begini gampang, balikan deh gitu kan. Kalau sudah married by accident atau leheng atau married by accident, leheng dikawin. Ya aya anu tadi. Tahu kan kejadian yang gantung diri di atas makam bapaknya?
Coba. Begitu dahsyatnya Islam menjaga hubungan antara perempuan dan laki-laki. Kenapa? Ini menghinakan. Di luar pernikahan itu menghina. Adinda, namamu tertulis di hatiku. Waduh. Kumaha nulisna? Waduh. Nu era saha? Antum perempuan. Laki mah lampang we. Tak usah njang mah resep ka lalaki teh kitu tah. Nu isin saha? Istri. Anu kaeraan keluarga saha? Istri. Hamil 8 bulan teu bisa nangkuban? Istri. Melahirkan berdarah-darah nu ripuh saha? 2 tahun menyusui nu ruksak awak saha? Tak lamun aya ahwat daek keneh diajakan bobogohan beleg. Nu isin saha? Istri. Nu hamil capek ripuh 8 bulan teu bisa nangkuban saha? Istri. Berdarah-darah melahirkan nu nyeri saha? 2 tahun menyusui nu ruksak awak saha? Matak lamun masih keneh daek diajakan bobogohan berarti bod. Kumaha tuh Pak Ustad? Putuskeun? Ulah. Bisi teu payu deui. Putuskan ulah. Tuh. Putuskan atau halalkan. Udah. Solusi terakhir, yang terakhir bisi sonten teuing. Tabu sabaraha? Tabu 5? Herehnya. Yang terakhir, wala taqrabuz zina. Alternatif terakhir adalah daripada berzina lebih baik menikah. Surat Al-Mu'minun ayat 12 sampai 14 bahwa Allah sudah mencatatkan 4 perkara ketika janin berusia 4 bulan. 120 hari. Maka malaikat turun meniupkan ruh ke dalam janin. Allah kemudian memerintahkan malaikat yang kedua untuk mencatatkan 4 hal untuk janin ini. Satu amalnya, 2 ajalnya, 3 rezekinya, 4 surga dan neraka. Jadi ketika Ustadz Enjang dikandung kupun biang baru berusia 120 tahun. Oh iya benar nih 120 tahun. Ya gandeng ku ya. Knalpot alasan. Baru berusia 120 hari, Ustadz Enjang sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. 1 amalnya nanti kerjanya seperti apa, pekerjaan setiap harinya seperti apa, gawena di mana naon wae. 2 ajalnya, waktu dicabut nyawa sudah ada. 3 rezekina, rezeki teh naon wae. Makan, minum, pakai, istri, kesehatan dan lain sebagainya itu rezekinya. Lamun cek bahasa Spanyol nama umur geus diukur, napas geus dibatas, rezeki geus aya kulak cangeumnya. Termasuk jodoh orang sudah ditentukan ketika kita masih janin 120 hari. Sudah ditentukan. Sudah. Makanya ayatnya an khalaqalakum. Yang keempat, malaikat menuliskan mencatatkan surga dan neraka. Jadi sesungguhnya kehidupan kita hari ini sedang berada di atas rel ketentuan Allah. Urang teh ayeuna teh keur nete taraje nincak hamalan sudah ada skrip kehidupan kita. Tahu KKN Sang Penari itu? Tahu? Udah nonton belum? Sarua. Itu filmnya dulu atau skripnya dulu? Skrip.
Kita juga sama, hidup kita udah ada skripnya. Geus aya tulisanana. Ustaz Enjang, ayeuna tanggal sabaraha Mei? 26 Mei. Asar sudah ditentukan ku Allah teh kudu ngaji di Berdaya. Sudah ditentukan. Sok sanajan direncanakan ketika bulan puasa, ari can waktuna mah can waktuna we. Ternyata Ustaz Enjang waktuna 20 genep Mei di Berdaya kudu pangaosan jeung jomlowan jomlowati. Sudah ada di Lauhul Mahfuz, sudah tertulis, sudah ada skripnya. Kita mah sebagai pelaku hanya menjalankan dan berperan saja. Ustaz Enjang beres video di amplopan atau henteu geus aya skripna matak teu diinget-inget. Lah. Ya, teman-teman yang muda-muda, hayulah kalau mau memamurkan masjid, hayu ajakan Ustaz Enjang. Amplopan tong Ustaz, tong lah. Naon sok ngagokan amplop teh lah. Ya. Nah, Ustaz tong entong. Enggak boleh. Tanya ke orang Cilawu Ustaz Enjang supaya amplopan tara transfer. Kita berjalan di atas rel skrip yang sudah di Allah tuliskan. Ya, yang ketiga daripada berzina geus kuantum halal. Seperti Ali bin Abi Thalib dengan Fatimah Az-Zahra komit. Kata Ali bin Abi Thalib, "Wahai Fatimah, ieu teh cenah naon? Leungeun nu sok cara renang di dieu teh naon namina teh? Sasangaleun." Nutu. Ali bin Abi Thalib nutu. Cangkeng nyeri. Curhat tadi nama ka bojo bahwa menunjukkan bahwa abdi teh ripuh digawe teh. Neangan nafkah teh ripuh. Apa jawaban Fatimah? Tanganku pun sama berdarah-darah. Kalau mau, deal sama istri. Pak, bapak digawe, mama digawe. Bapak dahar, mama dahar. Bapak teu dahar, mama maulah. Harus deal. Kan banyak keluarga seperti itu. Deal-dealan. Ayolah, bahagia bareng. Ya. Jika keripik, nah, siapa yang terkenal di Bandung itu? Maici. Itu kan antum baca biografinya. Orang-orang hebat itu ternyata, ya, ternyata itu berdarah-darah keluarganya dari nol. Saya Pak Ustadz, ayeuna maneangan perempuan bisa hidup dari nol. Maka jeung hese, loba tuh. Pom bensin. Nah, mulai dari nol ya Pak ya. Pun bojo dikikirin. Ari abdi mah siap neng. Kan ieu pun bojo teh siap. Ayo daripada berzina disepakati dua suami istri, calon suami dan calon istri disepakati. Ayo deal, oke, bismillah. Pawartos ka Ibu Rama. Ya, demikian sementara. Allahu a'lam. Insyaallah, syukran jazakallahu khairan Ustaz atas penjelasannya. Mungkin sebelum ditutup di sini saya akan membuka kesempatan bagi asal yang ingin bertanya, ingin follow up mungkin terkait dengan kegundahan-kegundahan yang selama ini disimpan. Maka bisa langsung disampaikan. Ada yang mau bertanya, maka bisa langsung angkat tangan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya Ustaz, kan setiap orang mempunyai jodohnya. Gimana kalau misalnya meninggal gitu sebelum seperti apa jodohnya? Bagaimana? Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mau langsung dijawab atau mau di Ada berapa yang ada bertanya? yang mau bertanya lagi mungkin Kang Piko. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Langsung saja Ustaz izin bertanya. Ada dua Ustaz ini teh. Siap. Sama titipan dari hamba Allah. Hamba Allah. Yang pertama perihal gini Ustaz. Ibarat kata nih contoh gitu kita teh, bukan kita kan ya salah satu hamba Allah ini teh punya trauma atau kenangan masa lalu yang kurang baik gitu. Nah, hal tersebut teh kurang lebih jadi berpengaruh gitu Ustaz untuk menjadi memilih keputusan untuk menikah gitu, untuk membuka kesempatan Ikhwan untuk masuk ke kehidupannya gitu. Jadi lebih agak tertutup banget gitu Ustaz. Nah, karena ada trauma masa lalu tersebut. Itu kenapa dan mungkin ada saran tips dari Ustaz seperti apa. Yang kedua, tadi kan Ustaz sudah sampaikan perihal jodoh sudah ditentukan. Ya bergerut-gerut ya Ustaz. Aman. Gampang itu, tapi Ustaz kalau bagaimana gitu jika kasusnya kepada orang yang sudah menikah tapi bercerai lalu menikah lagi, nah itu teh jodohnya bagaimana? Apakah memang ditakdirkannya jodohnya banyak atau bagaimana? Mungkin segitu Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, mungkin dari Ikhwan ada yang mau bertanya? Kang Dudi? Tidak ada, baik. Mungkin memfollow up dari pertanyaannya. Pertama, Ustaz tadi terkait pertanyaan bagaimana kalau misalkan jodoh kita tuh sudah mati. Terus yang kedua mungkin terkait dengan traumatik mencari pasangan karena pernah terjadi sesuatu di masa lalu gitu, sehingga untuk sekarang itu menjadi apa ya, sedikit tertutup gitu untuk memilih pasangan. Kemudian yang kedua, bagaimana terkait dengan jodoh pasangan suami istri yang bercerai menikah lagi, apakah jodohnya itu banyak atau bagaimana? Mungkin bisa langsung dijawab. Baik, yang pertama A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi dibacakan surat Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Biyadihil mulk, di tangannya ada kekuasaan. Kumaha Gusti we. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Biyadihil mulk, di tangannya tergenggam kekuasaan. Jadi segala rupa anu berlaku ka urang teh ieu teh menang Gusti. Lain menang urang, menang Gusti. Skripnya sudah ada. Ya, bagaimana jodoh orang yang belum menikah tetapi sudah meninggal begitu. Makanya Allah itu allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah itu menciptakan dunia dan akhirat. Kenapa ada akhirat? Untuk menyelesaikan masalah-masalah yang tidak selesai di dunia. Semua orang subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Ustaz, kabeh jelema aya jodohna, si eta mah can kawin tapi geus maot ti heula. Kumaha? Engke dibereskeunana di ditu. Kalem we. Di ditu aya jodohna. Ya, aya jodoh. Bari jeung loba di ditu. Innallazina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Apalagi di surga, Masya Allah, 70 bidadari, semuanya muda, nggak ada yang tua, nggak ada capek, nggak ada ripuh. Engke masuk rek milih nu mana. Jadi kalau hari ini ada kasus sebelum menikah dia sudah saling mencintai, beberapa langkah lagi ke pelaminan, kemudian geletuk, maut, maka yang belum selesai di dunia nanti begitu dan mayar, geletuk, maut, kumaha hutangna. Oke, dibereskeunana di ditu. Karena hutang itu tetap seorang mujahid fisabilillah, kata Rasulullah, bereskeun heula hutang. Kalau tidak beres di dunia nanti di ditu. Antum nyeri hate, dinya nyeri, ditinggalkeun kawin.
Aya nu ditinggalkeun kawin? Aya? Halo? Aya nu ditinggalkeun nikah? Aya? Iya. Kalau diulem ku mantan datang tong? Datang mah tong sok julid. Datang ya, dan nikah mah ibadah. Ya, kan jodoh mah sudah tertakar. Tidak mungkin atuh karena memang bukan jodohnya. Da salah antum atuh ngadoa ya Allah berikan jodoh yang terbaik. Lamun teu ka urang paling ku babaturan. Pas begitu diulang ku mantan datang dan rupa aya dina kakawasaan Allah. Lamun magon, nah dikawin ku batur bukan yang terbaik buat kita. Geus we masukkeun duit kana gentong, balik ngaliwat kana panggung, gerowan MC. Bro, nyumang lagu. Mangga neng, hoyong lagu naon neng? Ijroil. Uma karena pengalaman. Hari ini ai panon poe aya teu aya? Bener. Hese ngaji jeung jomblo mah hese. Nah jadi celong kieu itu. Ai panon poe aya. Panon poe aya. Kenapa tidak nampak? Karena memang cedem, alem, kahalangan ku mega, betul? Apakah artinya matahari itu tidak ada? Bukan, matahari mah tetap ada, cuman kahalangan ku alem. Hari jodoh urang aya, kahalangan tahatena ku trauma seperti itu. Lain asis mikir. asis. Gitu. Jadi anugerah Allah, rahmat Allah itu tetap ada ngan urang we nu kahalangan, hate urang mah ceudem. Itu ngagokan we di dieu eta neng. Kudu diruqyah nu kitu teh. Ustaz da bingung 4 kali diruqyah geuning teu cager-cager, ganti ngaranna jadi Nyai Ruqyah we. Ya karena ada trauma-trauma seperti itu. Mohon Hapunten, maksud abdi kieu neng, hirup ngan kursa kali. Lamun ngagugulung nyeri hate, isuk pageto Ijroil datang rek kumaha. Lebar sudah ya, yang sudah mah sudah we. Da mau bisa balik deui, curik ngagukuk gogorentelan, kalah ngewa ningalna oge. Udah. Jalani saja, buka saja. Ya, buka saja karena gara-gara itu. Jadi urang teh kahalangan. Rezeki orang ge sama, nyari kerja ke sini salah, nyari kerja ke situ salah. Tepungan indung bapa, sujud, minta hampura, istighfar, tahajud, mah Pak doakeun abdi rek neangan gawe, kitu kahijab urang mah. Hatena teh kahijab. Ngalawan wae ka orang tua, teu ngagugu kana kata-kata orang tua, wajar kalau susah nyari kerja. Wajar lamun skripsi teh angeus-angeus. Yang terakhir, apakah jodoh kita? Ya, tadi Pak Abdi didugikeun bahwa jodoh itu gaib. Entah itu satu atau mungkin bercerai kemudian menikah. Atau mungkin jodohnya 1, 2, 3, atau 4. Ya. Biadihil mulk. Bismillah. Sing Abdi rek naros. Kalau takdir atau keempat. Kajian Paseha Ustaz. Apa di film Ketika Cinta Bertasbih itu? Apa jawabannya? Saya bukan menolak poligami. Tapi aku ingin menjadi Khadijah yang hanya jadi 1 istri saja. Lain teu beuki jengkol. Naon? Lain teu resep jengkol. Abdi mah teu beuki. Jengkol marek buahan rek sabaratus kali geukeun bae ngan abdi mah teu beuki. Ada poligami nya sok we dateng teu ngalawan eta mah syariat Allah, eta mah syariat Rasul dicontohkeun ku Rasul ngan abdi hayang janten istri teh mung hiji. Geus titik sagede kita check up.
Kita check up. Sebelum menikah, medical check up. Bisi boga paru-paru. Betul. Medical check up. Kenapa? Penting. Boleh dibolehkan? Boleh. Silahkan. Kan orang mah tidak seperti itu. Ya, tidak seperti itu. Kesepakatan kita yang pertama, janji suci sehidup semati itu. Para wanjeng bujangan makan eta mau ujuk-ujuk poligami mau. Wah, ini usah jang. Mau dibikeun ku mitoha. Oh, punten Pak, beres nikah ka tuang putra, abdi rek nikah deui. Talapung ku aing. Ada ya. Bismillah nggak ada ya. Kalaupun ada ya meureun. Wallahu a'lam. Begitu ya. Kira-kira mohon maaf atas segala kekurangan perempuan, maka Allah akan memuliakan dirinya. Siapa yang memuliakan perempuan, maka Allah akan memuliakan dirinya. Kemudian yang kedua, Allah sudah menentukan jodoh kita. Yang ketiga, laki-laki itu harus berani ambil tanggung jawab. Ya, ku jual baju celana, itu semua demi nyai. Aku rela jadi kuli demi nyai. Payahna lalaki mah kudu berani ambil tanggung jawab. Bukan hanya cul kacape, bukan hanya cul karipu, lamun bener antumnya ka perempuan, cul ka erage teu jadi masalah. Itu lalaki mah. Pak, 4 bulan deui abdi datang ka direk ngawin si Neng. Itu kan. Naon maharna? Kumaha bapak? Di mana hajatna? Kumaha bapak? Di mana duitna? Kumaha bapak? Allahu a'lam bishawab, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan untuk Ustaz yang telah